Halo adik-adik, ketemu lagi dengan Kak Kiki. Sekarang, ayo kita coba tebak bayangan hewan. Ini pasti akan seru. Mana bayangan singa ya? Ayo coba tebak. Oh no! Ya salah, bukan itu jawabannya. Mana yo? Yay! Ya benar, ini singa. Mana bayangan gorila? Ayo coba cari. Ayo coba tunjuk di layar HP-nya adik-adik. Oh no! Ya salah, bukan itu. Mana ya? Yay! Ya benar, ini gorila. Mana bayangan gajah? Ayo coba tunjuk. Oh no! Ya salah, bukan itu. Mana yang benar ya? Yay! Ye, benar. Ini adalah gajah. Mana bayangan burung? Coba adik-adik tunjuk pakai tangan. Oh no! Ya, salah, bukan itu jawabannya. Terus yang mana dong? Yay! Ye, benar. Itu burung. Mana bayangan ikan? Ayo adik-adik tunjuk. Oh no! Ya, salah, bukan itu jawabannya. Ayo. Yay! Ya, benar, ini ikan. Mana bayangan jerapah? Ayo adik-adik coba tunjuk. Mana ya? Ayo cari. Oh iya, benar. Hebat kalian. Ini jerapah. Mana bayangan panda? Coba tunjuk. Masih ada dua itu. Yang mana yang panda ya?
Oh no! Oh, salah. Bukan itu jawabannya. Yeay, benar. Ini panda. Mana bayangan kuda? Yuk adik-adik, tinggal satu jawabannya. Tunjuk yang mana? Iya benar, ini kuda. Dadah adik-adik, sampai jumpa. Oh ya adik-adik, kakak punya mainan lucu dan kreatif seperti ini. Kalian bisa klik di kolom deskripsi untuk membelinya. Teman-teman, jangan lupa subscribe untuk saksikan banyak permainan anak dan masih banyak mainan anak lainnya. Di sini kita juga bisa belajar ABC, belajar bahasa Inggris, dan belajar berhitung.